Bismillahirrahmanirrahim. Memang jinoe geutanyoe nyoe beutôi-beutôi ka lagèe-lagèe tantang hana ukheue lé lam budaya geutanyoe. Jak, peue bahasa Aceh peue? Bahasa Indonesia? Bahasa Aceh. Bahasa Aceh, ya? Nyoe kan menurut bahasa Aceh. Oh, nyan kaget. Tapi meunoe kalau nyoe, makanya, pakon ada iteubiet majalah Neurok nyoe, teuma karena keuprihatinan. Neukalon nan toko, nan perusahaan, nan warong kopi, ka filosofi, ka kognitif, ka macam-macam. Untuk trok bak keudè klep, ka? Ya, keudè klep bank istilah kon bank-bank, tapi bank lam arti bak meukat kopi, meukat BO nyan. Jinoe ka store. Nah, istilah jih store, kon lé keudè, kan, nyan ban nyoe store kan. Dan ka luar biasa. Nyoe jinoe tukang foto, tukang kali, ka image, ka image. Jadi nyan ka kelebihan dosis gitu dalam hal lagèe-lagèe ka tuwoe geutanyoe kepada budaya, tradisi, narit atau bahasa daripada geutanyoe keudroe, yaitu bahasa Aceh. Oleh karenanya, kan, kehadiran nyoe lagèe majalah nyoe mudah-mudahan untuk bisa memberi kesadaran, kan, jok kesadaran kepada masyarakat pencinta budaya, tradisi masyarakat, dan kehidupan masyarakat Aceh, sehingga hana lé meureuh-reuh lam arti budaya, bèk salah. Karena apa? Bahasa nyan keuh nyang identitas geutanyoe, sebagai dasar ciri geutanyoe, kon ruman geutanyoe jeuet taturi lewat bahasa. Pakon na miseue lagèe ureueng Cina, bahasa Cina keuh. Pakon na ureueng Inggris, bahasa Inggris keuh identitas. Pakon na ureueng Arab, bahasa Arab keuh. Dan bahasa nyan hasil ciptaan yang paling jenius daripada peradaban manusia. Maka geutanyoe ureueng Aceh nyoe lagèe-lagèe jinoe ka hana lé tahargai keuneubah indatu geutanyoe bernama narit atau bahasa nyoe. Nyoe nyang peureulèe tapeudeb lom. Oleh karena nyan, syedara-syedara geutanyoe mandum nyang na mansaboh nyan, mansaboh donya nyoe, mari taingat keumbali, tapeudeb, bèk maté nyan. Hana mudah bah tacipta bahasa nyoe, tapi nyang ka na geupeugöt, geuusahakan lé indatu geutanyoe, mari tajaga, tapeulihara. Oleh karena nyan, terutama sekali kepada ureueng chik, ma, yah, yah, ma, nyan bèk tuwoe. Keu aneuk neupulang bahasa Aceh nyang beutôi. Sabab bahasa nyan meunyoe hana tapeurunoe keudroe lé ma lé yah, han beutôi, han sehat, han sah. Meunan cit kemudian guru. Ha, jadi supaya aneuk murid nyan jeuet, oke, ka jeuet bahasa Arab, jeuet bahasa Inggris, jeuet bahasa Melayu, jeuet bahasa Indonesia, jeuet bahasa Cina, jeuet bahasa Mandarin, silahkan, silahkan, tetapi bèk tuwoe. Geutanyoe mulailah dengan bahasa ma, bahasa yah. Nyoe keuh bagi ureueng Aceh, bagi ma yah nyan keuh bahasa Aceh, mari tajaga, tapeulihara bahasa nyoe dengan cara tamarit nyang beutôi keu aneuk droe teuh. Ya, nyan keuh cara meurunoe. Bèk nyang sayang lom, keu bahasa laén hana tapeurunoe keu aneuk deungon beutôi, bahasa Aceh pih hana, bahasa droe teuh. Peue jeuet jak aneuk geutanyoe ingat, salah saboh tanda ciri identitas atau tanda intelektual geutanyoe, tanda carông geutanyoe ialah le jeuet bahasa. Tapi le jeuet bahasa nyan mulai daripada bahasa droe, bahasa identitas, bahasa ciri, baru takeumbangkan bahasa-bahasa laén. Karena bahasa Aceh nyan pih dalam fasahah, kefasihan, ya, eloquent, fasahah bahasa Arab nyan, lidah geutanyoe nyan biet-biet bisa mengolah sehingga bahasa laén pih leubeh mudah tameurunoe. Nyan, karena bahasa Aceh nyoe, lahjah bahasa Aceh nyoe jeuet leubeh leungkap. Leubeh leungkap dia. Nyang peuh, nyang geuh, nyang heuh, nyang eu, nyang i, nyang ngoh, nyang ghen, segala rupa na geutanyoe. Maka meunyoe tapeutinggai bahasa Aceh, hana tapeurunoe deungon beutôi, maka lidah-lidah geutanyoe pih eunteuk akan na tilo bahasa-bahasa laén tameurunoe. Nyoe peunteng that. Mudah-mudahan majalah Neurok nyoe eunteuk jeuet keu saboh pangkai bak geutanyoe, jeuet keu saboh dorongan bak geutanyoe, jeuet keu saboh peudoman bak geutanyoe. Mari tapeudeb majalah Neurok nyoe, sehingga hinoe keuh eunteuk geutanyoe jeuet takeumbangkan, tadakwahkan perkembangan, pelestarian, penjagaan, pendidikan bahasa Aceh nyoe deungon beutôi ukeue, dan insya Allah deungon na lheueh na majalah Neurok nyoe, mudah-mudahan Eunteuk miseue na koran-koran, na majalah-majalah nyang teubiet di Aceh, mudah-mudahan na pojok gobnyan, na sagoe, saboh sagoe, na halaman eunteuk nyang eunteuk inan na bahasa Aceh, rubrik bahasa Aceh, peue pantun Aceh, peue nazam Aceh, peue syair Aceh, peue cerita Aceh, peue sejarah Aceh, tapi di dalam bahasa Aceh. Dan bahasa Aceh nyoe jinoe jeuet takheun laju nyang ka geutuléh. Jeuet lam bahasa tulisan Jawoe dari uneuen, jeuet juga lam bahasa Rumi dari wie uneuen. Mudah-mudahan meujeuet keu ingatan keu geutanyoe mandum dan lôn tuan meunan cit bahagian daripada penyadaran dan kesadaran, udép kembali, peukeumbang kembali, rawatan kembali bahasa Aceh nyang ka na keubah lé indatu. Insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pak.